Aña escolar 2013-2014 a yega su final y e resultadonan di Colegio Arubano ta papia pa nan mes. Despues cu a papia hopi cu e alumnonan, si compara e cifranan cu e aña anterior, e resultadonan ta uno hopi positivo, esaki danki na e actitud di e alumnonan mes. Colegio Arubano tin alrededor di 1700 alumno. Cada leerjaar cu nan mesun retonan, pero sigur cu resultadonan alentador pa e scol. Nos tin un sumamente bon resultado aki atrobe cu eindexamen resultadonan. Esey nos ta sa publica caba, pero mi kier dus repeti esey. Dus aki a slaag pa VWO 105 alumno, cu ta 81% di tur alumnonan di VWO 6. Pa HAVO a slaag 228 alumno, cu ta un cantidad considerabel, 228, cu ta esey ta cu 70% di tur poblacion di HAVO 5. Naturalmente, nos kier mira resultado mas halto y esey tambe nos tambe ta traha cu ta bin aki. Ciclo basico, esey ta nos prome, esey ta nos eerste leerjaar, bay over 208 mucha, cu ta 95%, esey ta un cantidad hopi bon mes. Nos ta sumamente contento cu nos muchanan di eerste klas a traha asina bon. Lastimamente, 10 alumno no a bay over, cu ta significa cu den ciclo basico 1 bo mester bay MAVO. Pa loke ta ciclo basico 2, despues di esaki, e alumnonan lo mester bay sea VWO of HAVO, y e resultadonan ta sorprendente. 112 mucha a bay VWO 3, cu ta 49% di poblacion di ciclo basico 2 y di 99 di ciclo basico 2 a bay HAVO 3, cu ta 45%. Dus a bay mas mucha VWO cu a bay HAVO. Esey ta significa tambe e muchanan di ciclo basico 2 trahando sumamente duro, riba nivel cu nos ta cu laga nos keda basta asombra. Pasobra normalmente mayoria mucha, e mayoria ta bay HAVO 3, pero biaha aki e mayoria a bay VWO 3, cu normanan basta halto cu nos ta usando ultimo aña. 12 di muchanan di ciclo basico 2 a keda sinta, 12, un di nan tin cu abandona scol, di tur e poblacion di ciclo basico 2. Aunke cu tin bon resultado, no ta tur cos ta positivo. HAVO 4 ta un punto di atencion pa colegio, como cu e resultadonan ta alarmante. Di HAVO 4, 170 mucha a bay HAVO 5, esaki ta un porcentahe di 68%, 42 mucha no a bay over di HAVO 4 y 37 mucha mester abandona scol. Esey si, en berdad, nos ta un punto di atencion cerca nos. HAVO 4 leerjaar semper un leerjaar caminda cu tin basta mucha ta keda sinta. Compara cu aña pasa, toch nos tin un mihor score, pero e ta keda focus di atencion pa nos. En todo caso, HAVO 4 alumno tambe haci mihor papel aña cu ta bin aki. Colegio a conoce cambionan tambe den ultimo aña y cu lo mester warda pa den futuro cercano mira resultadonan. Cambionan den examenjaar poco poco nan ta subi. Ban bisa, por ehempel, aña pasa nos tabatin VWO 80%, aña aki nos tin 81. Esey ta un leve crecemento y pa HAVO, for di mi cabes, segun mi, ta 68% aña pasa y aki nos tin 70%. Dus e tin un mehoransa chikito, pero ami ta bisa poco poco nos lo bay subi riba nivelnan caminda cu nos kier ta. E cos cu no ta, nos no tin ainda e cohortnan e dus e leerjarennan cu a pasa door di dos tipo di toets. Mi ta papia ora aki e toelating cu nos a aumenta pa muchanan di ciclo basico 1 algun aña pasa y tambe e normanan cu a aumenta e aña cu nos tin tras di lomba. E aña aki, of e aña cu ta bin, lo nos tin e prome test di muchanan den HAVO 4 y VWO 4. Dus ami ta bisa, bo bisa aki na un aña, sorry, aki na 2 aña, pa HAVO nos lo por mira kisas aumentonan mas duidelijk y den VWO 6 mi ta kere aki na 3 aña. Caminda ora nos tin un colegiano cu a drenta colegio via e nieuwe toelatingstoets y cu ta worden someti na een nieuwe bevorderingsnormen cu nos tin cu a worden duidelijk aumenta e añanan cu a pasa. Examenjaar pronto lo conoce normanan nobo y mas halto. Di cual e muchanan mester ta mihor prepara pa mantene e nivel desea. Entre otro, e gemiddeld lo mester ta 5.5 pa schriftelijke examen y tambe no por tin mas cu un 5 pa e kernvakkennan. Pa Noticia Nochi, ami ta Simon. Algo tambe ta den deliberacion na e momento aki ta norma pa drenta Colegio Arubano. E comision ta trahando duro riba e punto aki y pronto lo divulga e decision final.